Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narotamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udirayat Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Pashyatate Shatarine Om Sahana Vavatu Sahanao Bonaktu Sahaviryam Karavavahai Tejasvinam Matitamastu Ma Vidvi Shavahai Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. All right, welcome back. And it's Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, and we're on chapter 7, Jnana Vijnana Yoga. So we actually spent basically the entire class talking about only one shloka, so we're moving forward. 7.2 Jnanam teham savijnanam Idam vakshyami ashishata Yajñatva neha bhuyo nyaj Nyatavam avishishyate Jnanam teham savijnanam Idam vakshyami ashishata Yajñatva neha bhuyo nyaj Nyatavam avishishyate. I shall now declare unto you in full this knowledge, both phenomenal and numinous. This being known, nothing further shall remain for you to know. So this knowledge of the Absolute that Krishna is going to impart it's not just transcendental knowledge, it's to do with the material reality and then what's behind it. Yeah, and it's last shloka was all about, how, like, what it takes, like what does the yoga process entail, like not just practicing the techniques of yoga, but more important was consciousness of Krishna, being fixated on what the goal is. And then Prabhupada included this nice thing from Upanishad, Kasminu Bhagavo Vijnate Sarvam Idam Vijnatam Bhavatiti. That when you know this, when you know Bhagavan, there's nothing else you need to know. Yeah, the cause of right, the cause of all causes. So 9-10 Manushanam sahasreshu kaschid yatati siddhaye yatatamapi siddhanam kaschin mam veti tatvata. Manushanam sahasreshu kaschid yatati siddhaye yatatamapi siddhanam kaschin mam veti tatvata. Out of many thousands among men, one may endeavor for perfection, and of those who have achieved perfection,
hardly one knows me in truth. 全き完成を求めて努力する者はおそらく幾千人の中でただ一人。完成を達成した者たちの中で私の真実相を知るのはおそらくただ一人。So, I think all humans probably want to know the truth. 思うに全人類が多分真実を知りたいんじゃないでしょう。But how many of all of those humans actually takes a step in the process of discovering the truth? けれどもこの全人類の中でどれだけの人が実際に真実を見つけるための一歩を踏み出すのかどうか。Right? Because many people, they're like very busy with their life. And so that's, that spiritual mission, it must be inside of everyone somehow. But they just put it down the line, like they have a huge list of important things to do, and it just always gets knocked down to the bottom. で、みんなきっとその真実を知りたいっていうミッションは内側にあるはずなんだけど、人生日常で忙しすぎて、でその超越を知る真実を知るっていうことのトゥードゥリストが、他の重要なことがこんだけあるから、真実を知ることはどんどん優先順位が下がっていってしまう。And that's the thing, like if you get involved in spiritual circles, like everybody always talks to each other, like, how long have you been interested in this? で、こういうね、真実を知ろうとする人たちのサークル集まりに、集まると、いつからじゃあこういうことをやり始めてるのっていう話が絶対あります。Because, yeah, like Prabhupada said, like we're all focusing on eating and sleeping and defending and mating. We're doing the animal activities. So the spiritual path, it's really secondary in importance when it comes to the body's, hungers, its direct messages that it's sending to us. で、プラパッタも解説で言ってるように、一般的に私たちは基本的に食べること、眠ること、身を守ることとか、子孫を残すことみたいな動物的なことをやっている。なので、この超越的な知識を知りたいとか、そのために何か努力をするっていうのは、もちろんその食べたい食欲とかっていう体から直接送られてくるメッセージによって二の次にされますよね。That's why last chapter Krishna said actually those who are born in a kind of a material opulent family, they've done some kind of spiritual work because it gives them a chance to not only focus on those animalistic activities. で、だから前回の章でもクリシュナ言ってた通り、今世ですごい資源が豊かな家庭に生まれた人っていうのは、絶対過去世でこういうもう真実探求の道をやってたっていうことですね。だからこそその過去に積んだ徳で今世そのもう物質界に関しては心配しなくて満たされてるから心配しなくていい。だから超越界のことの探求ができるっていう立ち位置で生まれてきてるわけです。Now don't get it mistaken because actually material opulence can actually be the biggest obstacle to spiritual path also. だけど誤解しないでほしいのは物質的に豊かな状態っていうのが逆にこの真実を知ることにおける障害にもなり得ます。よく障害になります。Because material comfort can lead you to tasting refined material pleasure, which can be very addictive, and the mind gets very fixated on that. で、物質的に豊かな状況の人っていうのはもうより良い状態を全部味わってる環境だったり周りのものすべて食べ物だからそうするとより良い状態に慣れてる人っていうのはそれに中毒になりやすくって、なかなかそれから離れることができないわけですね。And while of course there are in the Vedas definitely records of philosopher kings and those who had a lot of material opulence and still could achieve the highest state, more are about the impoverished or the ones who take vows of poverty. Even Buddha started as a prince, but he reduced himself to having nothing. And so many examples of the ones who are with the poor in the lower state of material opulence because it gives a greater clarity to the spirit. Also, I guess philosopher kings always had munis, like saints around. Yes, always had saints around. And also it's in a different age, not so much development as like now. Yeah. Also, they were close
close to the poor people as well. Yes, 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 yes. Like, yeah. Yes. So 過去のね、もちろん王族とかみたいにすごく恵まれて全てを持っている宝石とかもね、黄金も持ってるような人たちでも哲学者だったり聖者的な人たちはいて、もう本当に献身奉仕だけに生きてた、悟ってたような人たちもいた。だけれども、それは本当特例というか、時代が時代で、当時はもう王様と庶民の距離も近かったりとか、彼らの生活もよく分かってたり、または王様の周りには必ず聖者たちがいて、本当にもう、放棄して悟ってる人たちが常にガイダンスとしていたわけですよね。あと同時にだけれどもウェイロも言ってたのは、貧しい人の方が、物質的状況に恵まれてない人の方が基本的に、超越的な真理を知ることを、知りやすいです。Yes. So I can speak from my own story. 僕の個人的な話をしましょう。And I started this at 17 years old, which is young for a Westerner, we can say. で、僕はこの道を17歳の時に始めたね。これは西洋人の中では早い方だと思います。Now, of course, I know people who are also Westerners that were born in Hare Krishna communities or in spiritual communities already, so they were raised in it. It's a different story. I started in just a normal, common suburb house, going to normal school with a normal, Western diet, run of the mill. で、もちろんね、西洋社会の中でも、もうハレクリシュナ、クリシュナ意識コミュニティの中で家庭で生まれて、もう生まれた時からそれで育ってる人たちとかもいるんだけど、それはまた別の例で、僕は本当一般家庭に生まれ、ちょっと郊外の、普通の庶民で普通の公立学校に行って、しかも西洋文化の食べ物、肉食とかを食べて育った人でした。And because I think I had some encounters with health trouble. で、僕若い頃から、健康被害、体の不調があったんですね。And major injuries that were life-threatening. あとはちっちゃい頃に、大きな怪我をして生死をさまよったこともありました。And then, certain encounters with the social reality that I understood that, the party lifestyle, all of these things, including eating, sleeping, the simple things, getting a job, getting married, having a family, I understood that doing just those things materially was not what I wanted. で、こういった背景があったからなのか、普通に一般的に用意されたレールで生きること、食べる、寝る、パーティーするの、飲んで遊ぶ、結婚する、家庭をする、をする、これだけをするっていうのが本当のあるべき現実じゃないんじゃないかって思ってました。So while I saw people looking for cars, trying to get a job, going to school for a job, to get money, all of these things, I was more with my friends doing philosophy, testing my brain, trying to figure out, asking the questions, debating, all of these things. で、同年代の子たちが車を買ってとかやってる時に、僕は友達と哲学について語り合ったり議論したりっていうことに興味ある若者でした。So when the chance came to go to the temple and do yoga, I had no doubt that I should do. なので、そのテンプル、近くのテンプル行ってヨガをするっていうね、チャンスがやってきた時に、一切もうそこに僕がやるべきことはこれだっていう疑いがなかったです。So I was very ripened for that opportunity, and I had enough material comfort that I wasn't stressed by anything. なのですでにもうそのヨガと出会うという、チャンスに対して僕自身が熟していた、準備ができていたし、同時に僕は、一般レベルでは恵まれていたので、そのヨガを探求するためにだから例えば仕事とか生きていくことに追われてヨガができないっていう状況でもなかったぐらいは恵まれてました。We weren't rich, but there was enough. 金持ちではなかったけど十分あった。And more important, もっと大事なのは、I was very well loved by my parents. 僕は両親にすごく愛されてました。So I think that's probably one of the most important things, is to have the stable, loving home environment
which can actually give you an excellent platform to be mentally stable and actually be a true spiritual seeker. Yeah. で、一番大事だなと僕が思うのは、とても愛あふれる家庭で育つということ。そうすると精神的メンタルが本当に安定した土台が築き上げられる。そうするともうその精神障害っていうものが少なければ少ないほどヨガや真理を探求する余白があるわけですね。And so that really helped me to always feel that God's love was there. なんでそういう環境で育ったからこそ常に神の愛はここにあるなっていうことを感じながら育ってました。Now, of course, many people come to the spiritual path because they feel unloved also. They're looking for something. They're seeking for that which was missing also. だけど同時に愛が欠如していたからこそこの真理探求の道に入ってくる人もいますよね。何かが足りなかった愛を求めてとか。And actually, in this chapter, Krishna is going to go into those different paths, of course. で、このチャプターでクリシュナもね、この様々な道について触れていきます。Yeah. But the transcendental knowledge itself is only available to those who actually take serious steps towards it. けれども、この超越的な知識、真理とかっていうものは、もう本当にこれを知りたいっていう、思いで真剣に足を進めていく前に歩む人にしか、現れてこないものです。Right? So, for example, maybe everybody wants it. 多分ね、みんな望んでるんじゃないかと思います。Right? But then he says, like, there's many thousands that actually take the steps towards it. で、クリシュナここで言ってるように、けど育成の中でね、努力するものはただ一人。Yeah, and then even of all those many, many thousands, one person can actually reach it. で、じゃあその努力する人たちとか、もう完成まで達成した人の中でも本当にクリシュナまでたどり着くのはその中でも一人だけ。And then actually he mentions in another verse something similar to this, but like even of all those, if you take 1,000 of those one that actually reach it, maybe only one of 1,000 can actually know it. その到達する、もう何千の中の一人だけが到達して、でその到達した何千の中の一人だけが本当にそれを知ることができる。So I remember once calculating it. It's basically 1 to the 10th, 1 with a small 10 above it. OK。その割合僕昔計算したら、なんか1の右上にちっちゃい10が書かれるくらい。How do you say this in Japanese? 1 to 1の10乗でもそれって増えてくる1から10まで。その顔。Is that it? Is that it? No, I think what I would want to know is like if you calculate it of all the population, what is the percentage? Yeah, so 1 to the 10th equals. So one of how many million people? It's how many is it? One to the power of 10, right? It's called 1 to the power, yeah. 1 to the power of 10 is, hold on. Man, these things are asking me to pay to find the answer. What? What? I just need simple calculation. Ask AI. 1 to the 10th is equal to, it's like 1 10 times 1 times 10 equals 1 to the 10th. Anyway, it's not coming up, but it's a lot. It's like 1 in 100 million or something. 100 million? That's like 1億. Yeah, one person in Ichioku. 1億人に1人 And so, but those Ichioku, those are really sincere seekers. で、この1億人っていうのが超真剣な探求者。Right? Because many of us take the step towards perfection, but how many of us actually reach it? だってさ、この心理探
求の道に、の道を歩む人の中で本当に達成する人ってどれくらいいるっていう。Right? And Krishna even mentioned previously that this is a project of millions of lifetimes. で、しかもクリスナも言ってた通り、これはもう何万回も生まれ変わってやっていくことって言ってますね。Yeah, we've been at this for some time. だから私たちも長い間やってるわけです、過去世も。Right? And maybe we'll be lucky to get the yogic siddhi of knowledge of the past lives. なので、私たちもね、過去世ね、もしかしたら過去世どんなことやってたかっていうことが分かるようなヨガ的なシッティ、スーパー能力みたいなのを得るかもしれないけど。Yeah, and if that ever happens, if we're ever lucky to have that, then that will probably be our last time, our last life. もしね、私たち本当そんなに幸運に恵まれて過去世知れるくらいまでなったら、多分それが生まれ変わりの生としては最後の生になるんじゃないか、もうその後下脱なんじゃないでしょうか。Yes. And then even to strive on any spiritual path as per the Vedas, like you have to be authorized properly. あとは本当にこの魂の新探求の道をきちんと、歩む、そういう行動をしていくっていうことは、ベーダとかによって正しく、オーソライズね、権威のあるものによってあなたはちゃんとこれを歩んでますっていうことが認められないといけないで、プラブパッタが言ってます。Yeah, he says that in the Shruti Smriti Puranadi Panchatra Vidhim Vina Aikantiki Harir Bhaktir Upta Yaiva Kalpate. Devotional service of the Lord that ignores authorized Vedic scriptures is simply an unnecessary disturbance in society. 例えば、ウパニシャット、プラーナ、ナーラダ・パンチャラートラのような権威ある文献を無視した主への献身奉仕は社会に不必要な混乱を起こすだけである。And look, even great sages like Ramana Maharishi, who did not actually follow the Parampara system, he was authorized by his knowledge. So his knowledge was actually totally in sync with the Vedas, even though he wasn't in a disciplic line. He was authorized. So try to understand what that really means. Yeah. 例えば、ラマナマハリシみたいな現代における素晴らしい聖者は、彼はパランパラとか流派に、指定継承の流派には属してなかった。だけれども、彼の知識、自体がもうベーダと合致していた。ベーダとずれてることをしていなかった。だから彼も権威ある、知識をちゃんと体現している人っていう認証が得られるっていうか、そういうふうにできてました。つまり流派に属してるからいいってわけではない。And this is a lot of what, for example, my guru's lineage, it goes into this knowledge of the saints, who are not always in Sanatan Dharma. They might be from different religion or different culture. However, their knowledge is completely in line with the dictates of Shastra. で、例えば僕のグルの、系列の教えでは、サナタンダルマ、つまりベーダー系列の聖者だけじゃなくて、他の文化とか他の信仰体系の聖者とかについて触れたりもする、彼らの教えを説いたりする。なんだけど、なんでそれができるかっていうと、シャストラとかベーダの聖典の言ってることと他の文化や信仰体系の聖人が言ってることがずれてない、同じことを言ってるからできるわけですね。So that is that greatness is recognized no matter the package. つまり、その外側のパッケージ、表現法はどうであれ、偉大さっていうものはちゃんとそこに存在するっていうこと。Right? Like we always know それを他の人は認識できるっていうこと。when you drink water, you know it's water. 水を飲んだときは、もうね、これ水だって飲んだらわかりますよね。You don't mistake tea for water. You don't mistake Coca-Cola for water. Water is always water and always nourishing. コーラと水を飲み間違える
飲んでみて間違えることはないし、お茶と間違えることもないし、お水っていうのは常にお水であって、ちゃんと飲んだらそれによって栄養を満たされるわけです。Right. Of course, sometimes the water can make you sick. もちろん水で病気になる人もいるけどね。But ultimately, it's a purifying process. でもそれも浄化のプロセスですよね。And sometimes it purifies you even of your physical body. で、水でね、病気になったとしても、そしたら体が浄化されてるってことかな。We have these, Krishna says, Muhyanti yatsu riha mam tu veda nakashtana. No one knows me as I am, Krishna says. Sorry, the first part is Muhyanti yatsu riha, which is the demigods, even the demigods, the devas, are confused about him. And then mam tu veda nakashtana, no one knows me as I am. Which means God is so infinite. Krishna is so infinite. It's actually impossible for us jivas, even great jivas, even elevated jivas, even fully radiant jivas, to really get the whole picture. で、偉大な神々でさえクリシュナのことが分からなくなったりするとか、私の真実相を知る者はいない。っていうことはもう本当にジーバたち、私たちみたいな個々の魂ジーバたちでどんだけもう素晴らしい悟ったようなジーバたちでもなんかクリシュナが無限すぎて、クリシュナのその無限の、真実相っていうのはクリシュナのフルの現れ、それを全部理解できる者はいないって言ってますね。And then even one who knows him is Mahatma. Mahatma tsu durlabha. Such a great soul is very rare. で、もしその真実相フルのクリシュナをね知る人がいるなら、それは、すごいそんな偉大な魂っていうのは非常に稀である。Actually, we have the same experience in our life. 私たちね人生でも似たような体験ありますよね。How many people really know you? あなたのこと本当に分かってフルで分かっている人どれくらいい Truly, ますか？ how many people can you say truly in your whole life, truly understand you and know you as you are? 人生の中でね、あなたをもうあなたのありのままを全部分かっている人って知ってる人ってどれくらいいますか？ Actually, maybe you could count them on one finger. Maybe your mama. Maybe no one, and no, not even myself. Only Krishna? Yeah, only Krishna. Only Krishna maybe that's the answer. でもいないんじゃない？ウェイロン最初片手で数えるぐらいって言ったけど、私が思うに多分そんな人いないと思うし、私も自分のこと分かってない。So he can know us as we are, but he can know us as we are, but for us to know him as he is impossible. クリシュナは私たちのことをね、もう全部知り尽くしてるかもしれないけど、私たちがクリシュナの全部を知り尽くすことは不可能ですね。Yeah, very interesting. So we have this also. Go ahead. So is it like you can know Brahman and you can know Paramatma, but you cannot know the true fullest of Krishna? The fullest. Yeah, sure. Yeah, we can say that. It's impossible to know. I mean, you can't really fit all of the infinity inside. Yeah. Yeah. But Brahman and Paramatma are achievable, kind of like but also he says here in the purport. Yes. Yeah. Because to know Brahman is to be cognizant of that spiritual reality, right? Yeah. And then to know Paramatma means you can recognize that Krishna is in the heart of all beings. Right? But then to know the fullness of the personality of God, that's a different story. Yeah. で、プラパタもここで書いてる通りね、ブラフマン、神を知るって3段階あるって言われて、その最初ブラフマンを知る。で、ブラフマンを知るとか悟るっていうのは、この現実世界は物質界だけとか見えてる世界だけじゃなくって、全ての本質はスピリット、魂なんであるっていうことをまず知ること。これはできます。悟れますと。で、次パラマートマを悟るっていうのは、じゃあ全ての存在の中に神、クリスナが宿っているっていうことを知ること、それをもう腑に落ちて知ること、これもパラマートマを悟ることもできますけど、じゃあそのみんなの中に宿っているクリシュナの
フルバージョンを本当に理解するっていうことはもう神は無限なので無限を私たちのこの限界のある中に収めるということはできない、理解することはできないですよねってことです。We have this last one from Bhakti Rasamrita Sindhu. Atha Shri Krishna Namahadi Nabhaved Grahyam Indriyaha Sivanmukhe hi Jivha Dhao Svayam Eva Spuratyadaha. No one can understand Krishna as he is by the blunt material senses, but he reveals himself to the devotees, being pleased with them for their transcendental loving service unto him. バクティラサムリタシンドゥの引用で、鋭い、鈍い物質的な感覚ではクリシュナをありのままに理解することはできない。しかし、主は献身者にはご自身を表してくださる。なぜなら、献身者の捧げる超越的な愛情奉仕に喜ばれるからである。Yeah. So, only by loving service will Krishna really show himself. なので、もう愛情奉仕だけによってクリシュナが本当に現れてくる。So that's why it's like a service of lifetime. It's a lifetime of service. なので、もう一生かけてとか何世もかけて奉仕をしていくっていう必要がある。So of course, gradually, little by little, he'll show more and more and more and more. で、やればやるほどクリシュナはどんどん現れてくる。Very nice. 7.4 7.4 Bhumirapo nalo vayu kamano buddhirevatra ahankara ityamame bina prakritirashtada. Bhumirapo nalo vayu kamano buddhirevatra ahankara ityamame bina prakritirashtada. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and false ego. Altogether, these 8 constitute my separated material energies. 地、水、火、空気、空間、心、知性、誤った自我意識。これらの8つすべては私から分離した物質エネルギーである。So that's Mahabhutas? はい、それね、まず最初言ったのがマハブッタですね。Prithvi, Ap, Tejas, Vayu, Akash, and their corresponding Karmindriya, Gyanindriya, right? The senses, the organs of action. And then the mind, Buddhi, intelligence, mind, manas, intelligence, Buddhi, and false ego, Ahankar. All of those... You didn't mention the Indriyas. Yeah, because those Indriyas, if you think about it, they're already attached to the Mahabhutas. Okay. Right? Think about it, right? The organs of... Did it. Right? Because... Yeah, the Mahabhutas are already included. All those, you don't need to mention all those things. You mentioned the Mahabhutas. We only perceive the Mahabhutas because we have the senses. And then we can only act through the Mahabhutas, through the organs of action. So you include Mahabhutas, you get all 15. Right? Okay. Yeah. はい。つまり、プリティビー、アップ、テジャス、ワーユ、アカシと、これね、5つの5元素ね。で、プラス、ギャーネンドリアっていうのは認知していく、器官、私たちの感覚器官と、カルメンドリア、行動をしていく私たちの器官と、あと心、マナス、知性、ブッティヒで、誤った自我意識、アハンカーラ、これらについて話しています。Now, interesting, if you look at the word kam, like akash, we say normally ether, but kam is another way. And also in Japanese, emptiness is ka, right? Or is it ku? It's ku. But it's not so far. Ka, ku, not so far. From India to China to Japan, it goes from ka to ku. 空間がここではカンって書かれていて、で今は日本語で空のことをカーって言うよねって言ってたけど、いや空って言うよって。まずはカンから空はそんなに言葉としても離れてないから、インドから日本に来た時にそうなったんじゃないって言いました。Right. So these are, now remember, this is part of Sankhya. これサンキャの一部でもありますね。Right? Which means it's explaining how the soul
as consciousness evolves itself into matter. サンキアっていうのは何かっていうと、魂とか意識っていうものがどうやって物質現実に現れていくかっていうことですね。Right? That those Mahabhutas, which is like the material reality, この五大元素、とかこの物質現実、the soul, through the process of, Krishna's process. で、Yeah. Go ahead. クリシュナがやっていくプロセスによって、Right? Don't ever get confused. Evolution is programmed by someone, is programmed by Krishna. で、つまり進化っていうのは誰かによってプログラミングされてるわけですよね。つまりクリシュナがプログラミングしたってことですよね。So the soul evolves organs to understand the elements. で、魂が進化して、で、このエレメント5大元素を認識できる器官っていうものができていきます。And then evolves. Soul evolves. Yeah. It grows into the organs, right? The organs, those eyes, that's an evolutionary process. Soul is evolving or Into material reality. okay. Right? Sankhya remember means, like this is that question you had for me yesterday. When the soul enters material reality, it needs to evolve a body to interact with the reality, right? So that The body is evolving, but yes. But the root of the body is the soul, right? yeah. Right. So the soul basically manifests or creates, or through the process of, the whole material process, that evolutionary process, moving from the bodies, from a microorganism, and gradually increasing up to the point where we're a human. Yeah, body to body to body. It evolves the organs to understand and perceive the material reality, and then the organs to act inside of that material reality. Yeah, when you say it evolves the organs, it makes sense. Yes. Yeah. すごい言葉の細かい話になるんですけど、魂が根っこルートで、その周りの体っていうものが進化していきます。で、その、体っていうのがまず微生物からどんどん単細胞から、もっとそれが増えていってとか、どんどん複雑に進化していって、植物とか動物で、人間まで魂の周りをカバーしている体っていうのが、それをいろいろ外側を認識できる器官とかっていうのがどんどん進化していきますね。Right, and then so the manas, buddhi, ahankar, those things also, from the point of a bisebutsu, going up through an animal, those things also are evolving on top of that mechanical structure to express the soul's character, the svabhav. で、マナス、心、ブッディ、知性、アハムから誤った自我意識っていうのは、その微生物からいろんな種族を通して進化していって、高次になっていけばなっていくほど、その心とか自我意識とかっていうものがどんどん付け加えられてくるというか、そこまで進化していく。で、そこでスワバーブっていうその魂の表現が現れてくるわけです。And to give us like a way to actually move through the world with some coherence and not just as a robot. で、私たちがこの世界をね、ロボットとしてじゃなくって、きちんと統合されて動けるように、すべてをね、認識しながら動けるように成長していくわけですね。Yes. So that's like when we talk about evolution, that's what we're talking about. なので進化の過程、サンキアとか話すときは、これのことを説明しているわけです。So Junko's question to me yesterday was whether the soul actually evolves, whether you evolve in knowledge. で、魂っていうものを進化するものではないですよねっていう質問っていうかをしたんですよね、ウェイロンに。But we know, Satchitananda, that the soul's inherent identity is already pure and perfect knowledge, consciousness, and bliss. で、魂の本質っていうのはサッチッタアナンダと私たちは学んでいるので、もう
真実であり、意識であり、知識でも溢れているもの、真実なので、そして、ブリス、至福ですよね。And that process of the soul evolving into matter becomes actually an obstacle for the soul to know itself and further what it's attached to, its creator, its origin point, and ultimately Krishna, the Supreme. で、魂はそもそもそのクリエイター、創造主であるクリシュナ、思考主とくっついていたというか、そこと一つだったところから、物質界に現れてくるっていうその進化の過程を遂げていく中で、じゃあその魂自身を本当にまた認識し直す、知るっていうことの障害がどんどん増えていくんですね。障害。So then actually that idea, which is more of like a new age idea that we evolve in knowledge, it's more that the soul purifies and realizes its own nature. なのでニューエイジ的にはとか現代ですごくよく話されてる魂の進化とか、魂の成長、そうね、魂の進化の道とか、そういう言葉遣いとか認識っていうのは実際正しいかっていうとそうではなくて、正しい考え方は魂の周りの浄化で、魂の本質をもう一度認識する道っていうことですね。Right, so we have this concept in the yoga of Vedanta, which is the end of knowledge. で、ヨガではね、ベーダンタって言って、もうこれを知ったらこれ以上知る必要ないっていう知識の最後っていう意味があります。Right, which Krishna actually mentioned previously in this very chapter, already like 3 chapters ago. で、3チャプターぐらい前にクリシュナ Oh, sorry, 3 shlokas ago, sorry. 3節前ぐらいにクリシュナが話してたんだけど。Right, which is number 2, right? 7.2, where he says, Gyanam teham savigyanam idam vakshyami ashishata. Yajnatva nehabhuhyo nyajnatavam avi shishyate, which is, I shall now declare to you this knowledge, phenomenal and numinous, this being known, nothing further shall remain for you to know. So that means there's knowledge that you can get, which is the conclusion, which means there's nothing else that needs to be known. で、7.2 でクリシュナが言ってるこの五感で知覚できる現象っていうのと知覚できない実在、存在っていうものについて完全なる知識を君に与えるって言ってるね。で、完全なる知識っていうのはもうこれが分かればこれ以上何も知る必要がないっていうことです。That's self-realization. つまり真我を悟ったってことです。Which is yoga, which is relationship with the Supreme. 真我を悟るイコールヨガであり、それはイコール思考主と形成。So some new age person who doesn't know the Vedas will say, we evolve in knowledge till we know everything. で、ベーダを知らないニューエイジ的な考えの人は魂の成長を遂げて、とか魂の進化を遂げて最終完全な知識へとたどり着くみたいな、全てを悟るところにたどり着くっていうふうに言うんだけれども、 But we would just say that's self-realization. ベーダではそうではなく真我に気づくっていうふうに言います。 That actually the conclusion to knowledge is already inside of you. っていうのはもう完全なる知識っていうのはすでにあなたの中にある。 You've それをただ知るだけ。 just forgotten it because you've been living millions and millions of lives occupied in this material dream. で、だけどね、自分の真が完全なる知識が自分の中にあるのに、でも何万回も生まれ変わってこの夢の世界の中に没頭しているから忘れちゃっているだけですね。Hi, very good. I have a question. Of course. If that's the case, isn't it so interesting that the first matter that you evolve into is like 微生物, for example, let's say 微生物. Yeah. But that life or the first life that you come into the material world, you're so close to God. Because in the previous life you were with God, like you were realized already. Yeah, but think about a Biseibutsu body. Yeah, this Biseibutsu body cannot realize
from the Vedas. Only until you become human, Yeah. you don't have the consciousness to realize. So you have to actually, from God, one with God, you have to go through this, even though the first life is like you're so close. Yeah. But then you have to go through these millions and billions of lifetime to become human. And then from human, you have to do millions and billions of lifetime to go back to Godhead. Sure. What is this journey? Well, don't forget, in Vedanta Sutra, it describes that the soul, when moving through the causal ocean, first starts as rain down to the earth, then coming as grain, Yeah. right? And then moving through that. Yeah. So, yeah, it's a lot of ignorance. It's hell. It's kind of a hell because Bisei Butsu body is very dull, very boring, and a lot of struggle for sure. But less samskara. Very less samskara. Well, the sanskara is building as you move through the bodies, right? Yeah. So the first body you get is like the minimum samskara you have I in the material world. I guess so. But I mean, we must have a lot of sanskara to be ending up in that situation. Yeah. っていうことはこの魂が物質界に現れるつまり体を持って、この物質界にやってくるってことは最初が例えば微生物の体だとしたらその時って一個前のせいでは一個前のせいというかそれが最初のこう地球上というか物質上でのせいなんだとしたらその前までは神と一つだったってことは微生物状態の時はめっちゃ神と近いまだサンスカーラも浅いしそんなにたくさんのカルマを負ってない状態なのにもかかわらず微生物から神に戻ることはもうできなくって一度微生物として生まれたらもうあとは進化の過程を何億回も生まれ変わったりとかして人間になってからもまた何万回とか何億回とか生まれ変わってやっと高次の意識まで浄化できて初めて神に戻れるみたいななんかものすごい長い道のりですねっていう話でした。Yeah. So basically, this is making up. Krishna's talking about these 8 elements. This is Sankhya, and I know a lot of people always have questions about Sankhya. It's a big topic and requires a lot of repetition and revisiting after studying the other aspects of the Dharma to be able to really, wrap your head around. で、ここのね、シローカではサンキアについて話したんだけれども、やっぱこの話をすると毎回みんなすごいいろんな質問が出てくる。で、ここは何度もこのベーダ、ダルマの考え方をいっぱい勉強して何度もサンキアに戻ってきて少しずつ理解を深めるっていうトピックです。Yes. So that's very good. はい、とても良かったですね。Right, good. So maybe that's good for today. 今日はそこまでじゃないですか。We went through 4 shlokas, which is usually our average per class, per hour. Yeah. まあね、4節ぐらいだいたい平均的にやれてるかな。And we actually covered a lot of material. ね、内容も濃かったですね。Are there any further questions before we say farewell? 他に質問ありますか？ Very good. Means we did a good job, Junko. Very good job. Thank you. Vanchakalpatarubhyaccha kripasindubhyevacha patittanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namah Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Thank you very much. Aishitemasu. We love you very much, always and forever.